Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar tiryaqil aghyar wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi, amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang mempelawa kita di rumah Allah, di masjid yang merupakan syiar Allah di atas muka bumi ini, yang diletakkan oleh Allah sebagai amanah kepada manusia untuk mengimarahkan rumah Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga akan didapati sebuah perkampungan atau negeri, merupakan negeri yang diberkati oleh Allah bila mana masjidnya, tempat ibadahnya makmur, dan akan dinampak negeri itu gelap dan tidak mempunyai keberkatan bila mana rumah Allah tidak diimarahkan, tidak dipenuhi dengan aktiviti yang diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah-rumah Allah adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita berada di bulan Rabiul Awal, bulan yang diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang pernah menjadi saksi akan kelahiran seorang insan yang membawa risalah, yang membawa cahaya, yang membawa agama, penutup kepada seluruh agama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kelahirannya mempunyai keistimewaan, kelahirannya yang diingati oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika ditanya, "Ma taqulu fi shaum yaumil itsnain?" Apa pendapatmu wahai Rasulullah tentang berpuasa pada hari Itsnain? Nabi menjawab, "Dzakal yaumul ladzi wulidtu fihi wa unzila alayya." Itu adalah hari aku dilahirkan dan aku diutus oleh Allah menjadi nabi. Kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah kelahiran yang menunjukkan lahirnya agama, lahirnya kebenaran, dan juga lahirnya akhlak yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Oleh sebab itu di dalam hadis yang saya bacakan sebentar tadi, Nabi mengaitkan antara kelahiran fisikalnya dengan kelahiran risalah yang dibawa oleh beliau. Beliau tidak mengatakan, "Bagaimana pandanganmu pada hari Itsnain?" Nabi tidak menjawab, "Hari itu aku dilahirkan saja." Tidak, akan tetapi dikaitkan dengan kenabiannya. Hari itu aku dilahirkan dan pada hari itu aku diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi nabi, yaitu pada hari Itsnain. Kalau begitu, ada kesinambungan antara kelahiran fisikal Nabi dengan kelahiran agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Signifikan antara keduanya, antara kelahiran fisikal dengan kelahiran agama yang diiringkan, yang dikaitkan oleh Nabi, diterjemahkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda di hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana ramai kaum muslimin waktu itu tidak dapat menerima wafatnya Rasulullah, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab yang mengatakan, siapa yang mengatakan Muhammad meninggal dunia, aku penggal kepalanya, aku potong lidahnya.
Kata Sayyidina Umar bin Khattab yang waktu itu terkejut dengan berita wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perasaan ta'zim serta cinta kepada Rasulullah yang tidak mahu berpisah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga mengancam kepada sesiapa yang mengatakan Nabi Muhammad meninggal dunia maka akan dibunuh oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Saat keadaan waktu itu sedang runsing, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berkhutbah dan mengatakan, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Rabb Muhammadin fa inna Allaha hayyun la yamut." Barang siapa yang menyembah kepada Muhammad, maka sesungguhnya Muhammad sudah meninggal dunia, dan barang siapa yang menyembah kepada Tuhan Muhammad, maka sesungguhnya Allah adalah hidup dan sesungguhnya Allah maha hidup dan tidak mati. Sayyidina Abu Bakar lalu membacakan firman Allah Subhanahu wa taala, "Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Adakah bila mana Muhammad itu meninggal dunia atau dibunuh, kamu akan berpaling daripada agamanya. Kamu akan berpaling daripada agamanya. Coba perhatikan statement Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di hari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa yang diperkatakan oleh Nabi tentang kelahirannya. Nabi bersabda, "Hari Senin aku dilahirkan, hari Senin aku diangkat menjadi nabi," yakni menerima wahyu. Pada hari wafatnya Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, adakah Nabi ini membacakan ayat, "Afa immata aw qutila," adakah bila mana Nabi ini wafat atau dibunuh, kamu berpaling daripada agamanya, berpaling daripada ajarannya, berpaling daripada wahyu yang dibawa olehnya? Dan Sayyidina Abu Bakar di sini mengaitkan antara fisikal Rasulullah dengan ajaran agama wahyu yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaitan antara keduanya adalah diambil daripada pemahaman yang dalam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tentang keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukan hanya fisikalnya sahaja, akan tetapi risalahnya juga. Bila mana fisikalnya berakhir dengan wafatnya Rasulullah, akan tetapi ajarannya adalah berkekalan setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada dua kata-kata yang menyerupai antara apa yang diperkatakan oleh Rasulullah dan apa yang diperkatakan oleh Sayyidina Abu Bakar, kemiripannya di mana? Yakni Nabi memberitahukan, hari Senin aku dilahirkan, hari Senin aku diangkat menjadi nabi. Di sini Nabi ingin memberitahukan antara kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam secara fisikal akan berakhir dengan wafatnya, akan tetapi risalahnya tidak berakhir bermula dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan daripada sini Nabi ingin mengisyaratkan tentang apa yang akan menjadi hubungan yang mengaitkan antara umatnya dengan baginda Rasulullah adalah melalui risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam memahami apa yang sudah diceritakan sebentar tadi, di dalam menjaga risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari ini kita ingin mengambil beberapa perkara yang ada di dalam Al-Quran tentang kedudukan baginda Rasulullah berbandingkan kepada para anbiya yang lainnya. Di dalam Al-Quran, Allah bila mana memuji sebahagian para anbiya daripada nilai-nilai murni yang ada kepada mereka, akan disebutkan secara spesifik nilai murni itu kepada Nabi tersebut. Seperti Allah Subhanahu wa ta'ala memuji Nabi Ismail sebagai seorang yang jujur. Allah memujinya, "Wadhkur fil kitab Ismail innahu kana shadiqal wa'di." Ceritakanlah tentang Ismail, sesungguhnya beliau itu adalah orang yang menepati janji. Kemudian ketika menceritakan tentang Ibrahim sebagai seorang penyantun dan seorang yang suka kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka diceritakan oleh Allah tentang sifat itu kepada Nabi Ibrahim.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna Ibrahim kan la'awahun halim. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang yang awah, yakni suka dekat dengan Allah, suka merujuk kepada Allah, dan Nabi Ibrahim adalah seorang penyantun. Bila mana diceritakan tentang Nabi Idris alaihissalam dan juga diceritakan tentang Nabi Ishaq, maka akan diceritakan sebahagian yang terkait dengan Nabi tersebut daripada sifat keilmuan dan sifat kerasulannya. Tapi bila mana sampai kepada giliran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang dipuji oleh Allah adalah tentang akhlaknya, secara yakni disebutkan akhlak merangkumi segala perkara yang terkait di dalam akhlak. Berbicara tentang jujur, bahagian daripada akhlak. Berbicara tentang sabar, bahagian daripada akhlak. Berbicara tentang tabah, tentang akhlak. Berbicara tentang amanah adalah bercerita tentang akhlak. Masing-masing daripada nilai-nilai murni akhlak ini disebutkan oleh Allah kepada nabi-nabi tertentu, tetapi bila mana sampai kepada giliran Rasulullah tak disebut satu-satu, tapi disebut secara keseluruhan. Semua tentang akhlak ada kepada Nabi SAW. Jadi tak perlu disebutkan satu-satu oleh Allah, tapi disebutkan dengan lafaz yang merangkumi segala keseluruhan akhlak, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad berada dalam akhlak yang agung. Bila mana tentang sabar ada dalam akhlak, bila mana berbicara tentang jujur ada dalam akhlak, bila mana berbicara tentang amanah ada dalam akhlak, bila mana berbicara tentang at-tahammul ada dalam akhlak, dan bila mana berbicara tentang zikir ada dalam akhlak. Kesemuanya ada kepada kepribadian Nabi Muhammad SAW. Seakan-akan bila mana ingin berbicara tentang semua akhlak yang ada kepada para rasul selain Rasulullah, semuanya ada kepada Nabi Muhammad SAW. Kita ingin mengambil beberapa perkara yang terkait dengan akhlak untuk kita kembali daripada majlis ini dengan merenungi dua perkara yang akan saya sebutkan daripada akhlak Nabi Muhammad SAW. Setiap Jumat kita mendengarkan khatib berkhutbah, dan pada khutbah yang kedua khatib akan membacakan ayat Al-Quranul Karim, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Allah menyebutkan 3 perkara dan Allah melarang 3 perkara. Yang kita nak bahaskan sekarang 2 perkara saja daripada 6 perkara itu. Innallaha ya'muru bil adli, bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu bersikap adil dan juga ihsan. Allah menyuruh, memerintah untuk kamu bersikap adil dan juga ihsan. Apakah itu adil dan apakah itu ihsan? Bila seseorang bersikap adil dan bila seseorang digalakkan bersikap ihsan. Adil adalah bahagian daripada nama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam Asma'illahil Husna yang kita baca, Al-Adlu, yang Maha Adil. Mereka orang-orang yang arifin, bila mana meminta kepada Allah Subhanahu wa taala adalah meminta kepada Allah untuk dihisab dengan sifat ihsannya Allah dan bukan dihisab dengan sifat adilnya Allah. Karena orang yang dihisab oleh Allah dengan sikap adil, habis orang itu. Sebab arti adil itu adalah menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya, memberikan apa yang menjadi hak dan menghukum apa yang layak untuk dihukumkan sesuai dengan perbuatannya. Itu adil. Memberikan apa yang menjadi hak dan menuntut apa yang menjadi hak kepada kita. Memberikan hak orang dan mengambil hak kita. Itu adil. Dan bila mana Allah Subhanahu wa taala akan menghukum seseorang dengan sifat adilnya, Allah menuntut haknya dan Allah akan berikan hak orang itu. Dan bila mana berbicara tentang tuntutan Allah atas hak Allah, siapa yang mampu memenuhi hak Allah Subhanahu wa taala?
Sementara di dalam riwayat dinyatakan bahwasanya terdapat segolongan malaikat yang dicipta oleh Allah, mula dicipta sampai hari kiamat, ada yang rukuk, ada yang sujud, ada yang berdiri, tak berubah. Bila mana tiba hari kiamat, mereka akan mengatakan kepada Allah, "Ya Allah, ampunkan saya, sesungguhnya saya belum menyembah Engkau dengan sebenar-benar sembahan." Yakni belum mencukupi kedudukanmu wahai Allah sebagai Tuhan melalui sembahan dan pengabdian saya kepada Engkau. Yakni belum cukup level keagungan Allah. Sembahan malaikat bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan, tak bergerak daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni sepanjang hidupnya beribadah, belum mencukupi hak keagungan Allah sebagai Tuhan. Oleh sebab itu, mereka para ulama bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Allahumma amilna bi fadlika wa la tu'amilna bi adlik. Ya Allah, bermuamalahlah dengan aku dengan sikap ihsanmu. Jangan engkau bermuamalah kepada aku dengan sikap adilmu. Karena tak seorang pun mampu untuk menghadapi sikap adilnya Allah Subhanahu wa taala. Kita kerap mendengar kisah di zaman Bani Israel, seorang yang menyembah kepada Allah selama 500 tahun lalu ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah berfirman, "Masuklah kamu ke syurga dengan rahmat aku." Dan ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Katanya, "Masukkan aku ke syurga dengan amal aku." yakni dengan amalnya. Kalau minta dengan amalnya, maka di sini akan berlaku penimbangan antara hisab antara Allah Subhanahu wa taala dengan si hamba tadi, ditimbang dengan nikmat mata. Ternyata lebih berat nikmat mata yang belum ditunaikan hak syukurnya berbandingkan ibadah 500 tahun, maka barulah orang itu meminta kepada Allah untuk dimasukkan surga dengan rahmatnya. Hadis ini menceritakan bagaimana sikap adil dan juga sikap ihsan. Hadza kata Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha ketika membaca firman Allah Subhanahu wa taala, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fasawfa yad'u thubura. Orang yang menerima kitab dengan tangannya, dengan tangan kanannya, maka akan dihisab dengan hisab yang mudah. Kata Siti Aisyah mengatakan, bagaimana akan dihisab yang mudah wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man nuqishal hisab udzib. Orang yang diberdirikan oleh Allah untuk dihisab di soal siasat, dan itu soal siasat bahagian daripada sikap adil. Orang kalau dimaafkan tak perlu disoal, tapi kalau disoal siasat maknanya supaya menunjukkan sikap adil dengan bukti dan juga hujah yang akan diketengahkan. Kata Nabi, man nuqishal hisab udzib. Orang yang banyak disoal nanti di hari kiamat, soalan itu sudah merupakan satu azab. Belum lagi hukumannya, tapi soalan dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah merupakan satu azab disebabkan oleh kerana gerunnya seorang hamba berhadapan dengan soal siasat dari Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada pokok permasalahan antara adil dengan ihsan. Adil memberikan hak orang dan menuntut hak kita. Adapun ihsan memberikan hak orang tanpa menuntut hak kita. Oleh hadza di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kalimat ihsan di beberapa tempat digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kebiasaannya seseorang itu diperintahkan untuk adil bila mana terkait dengan hak orang lain, dan bersikap ihsan bila mana ianya terkait dengan hak kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'fu idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi akan memaafkan bila mana ada perkara di luar kebenaran atau di luar sopan santun, bila mana terkait dengan Nabi akan memaafkan. Tapi kalau terkait dengan hukum hakam Allah, terkait dengan orang lain, tak ada orang setegas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seseorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengemukakan hujjah, mengadu tentang dua masalah yang terjadi dalam masalah harta. Kemudian kata baginda Rasulullah, mendengarkan si fulan bercakap, si fulan bercakap. Kemudian Nabi bersabda,
saya menghukum berdasarkan dengan bukti yang saya dengar. Kalau bukti yang dikemukakan itu palsu, walaupun saya memberikan haknya kepada orang yang mendatangkan bukti tadi, ketahuilah kalau hak yang saya berikan kepadanya adalah potongan daripada api neraka. Tapi dalam hal ini Nabi menunjukkan sikap adilnya menghukum dari segi zahirnya, yakni bila mana terkait dengan mahkamah, maka hendaklah bersikap adil dan bukan bersikap ihsan, karena terkait dengan hak orang. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala mendahulukan adil, dan bila mana terkait dengan ihsan diserahkan kepada Tuan empunya badan. Hakim tidak boleh bersikap ihsan, hakim mesti bersikap adil. Tapi yang bersikap ihsan adalah orang yang terkait masalah dengan satu dengan yang lain. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha faman 'ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Wahai orang-orang beriman, diwajibkan kepada kamu qisas. Orang merdeka dengan merdeka, hamba saya dengan hamba saya, perempuan dengan perempuan. Faman 'ufiya lahu, barang siapa yang sudah dimaafkan, ini kutiba alaikumul qisas, diwajibkan kepada kamu qisas, hukum yang ditetapkan oleh Allah supaya ditunaikan oleh hakim. Tapi bila mana terkait antara tertuduh dengan yang menuduh, di sini bahagian yang kedua ihsan. Tapi bukan hakim yang memberikan ihsan, tapi orang yang terkait. Faman ufiya, barang siapa yang sudah dimaafkan oleh orang yang dizalimi tadi, setelah adil, setelah hakim bertindak adil, hakim tidak boleh bertindak ihsan, hakim bertindak adil. Tapi ihsan diserahkan kepada tuan punya masalah tadi. Faman ufiya lahu min akhi syai'un, dan barang siapa pihak yang dizalimi tadi memaafkan kepada saudaranya, maka hendaklah mengambil sifat maaf tadi, wa ada'un ilaihi bi ihsan, dan ditunaikan dengan ihsan. Dan di sini dalam mahkamah antara tindakan hakim dan tindakan orang yang terkait dengan qadhiyah atau case yang terjadi. Yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang masalah qisas juga, dan kaitannya dengan ihsan. Apa itu? Al-udhuna bil-udhuni wal-anfa bil-anfi wal-juruha qisas. Insyaallah lain. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang masalah qisas, orang yang dilukai telinganya, hidungnya dan juga hidungnya. Kemudian setelah menyebutkan tentang adil di dalam hak satu dengan yang lain, barulah Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang masalah ihsan bagi sesiapa yang ingin memaafkan kepada si penjenayah tadi. Tapi adil dulu disebutkan, baru ihsan. Di dalam hutang piutang, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang masalah hutang orang yang berhutang dan tak mampu bayar. Antara sikap adil, boleh menuntut kepada orang yang berhutang tadi dan boleh mengambil tindakan sesuai dengan tuntutan mahkamah. Tapi apa kata Al-Quranul Karim berhadapan dengan orang yang tidak mampu bayar hutang? Dua diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum. Kalau kamu menghadapi kesulitan, orang yang berhutang tak mampu bayar, fa nadhiratun ila maisarah, maka carilah kerenganan kepada orang yang berhutang tadi. Wa an tasaddaqu, dan bila mana kamu bersedekah, fa huwa khairul lakum, maka itu lebih baik bagi kamu. Bersedekah kepada siapa? Kepada orang yang berhutang tadi yang tak mampu bayar hutang. Adilnya tuntut, ihsannya bagi kerenganan ataupun dimaafkan. Satu hari baginda Rasulullah mendengar orang bising di masjid gara-gara hutang piutang. Kata baginda Rasulullah memberikan isyarat macam yang dibagi diskon.
Kata orang yang menghutangi mengatakan, aku dah beri diskon wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada berhutang, kalau begitu kau kena bayar. Dan dalam hal ini maisarah, kemudahan kepada orang yang menghadapi kesusahan, bahagian daripada ihsan. Dan ihsan yang tahapannya, tengok, bila mana ada orang hutang, boleh dituntut atau diringankan atau dimaafkan. Al-Quran tidak mengatakan siapa orang yang punya hutang tak mampu bayar hutang, maafkan terus. Tidak. Karena nufusul basyariyah, ini hawa nafsu manusia, kedekut untuk nak mudah memaafkan kepada orang. Jadi bertahap disebutkan oleh Allah, beri keringanan dulu. Apa keringanannya? Bagi masa. Kalau dia patutnya bayar bulan ni, tambah 1 bulan lagi. Tahun ni, tambah 1 tahun lagi. Karena manusia tidak mudah, tak semua orang boleh maafkan. Lebih-lebih lagi kalau hutangnya itu banyak. Kalau hutang RM10, RM20, pejamata tak menjadi masalah. Tapi kalau hutangnya jumlahnya besar, maka tak semua orang punya hati untuk nak menghalalkan hutangnya. Maka untuk mendapat dia punya hak juga diberikan maisarah, yakni diberikan kemudahan. Tunda masanya atau ringankan bagi diskon. Tapi bila mana mahukan yang tertinggi dalam ihsan, wa antasaddaqu khairul lakum, maafkan, yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu. Dan bila mana berbicara lebih baik daripada kamu yang mengatakan adalah Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, maka bagi orang yang mukmin muslim pasti akan mendahulukan yang terbaik di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, walaupun ianya berat bagi diri kita sendiri. Terakhir, contoh yang dicontohkan oleh Nabi SAW antara adil dan ihsan yang diambil yang tertinggi sekali oleh baginda Rasulullah SAW. Walaupun ada pilihan, yaitu setelah peperangan Uhud, Nabi melihat jasad Sayyidina Hamzah terbelah menjadi 2, dadanya terbelah dan jantungnya terkeluar daripada tempatnya. Nabi melihat kejadian itu marah, dan Nabi mengatakan, saya akan balas orang yang berbuat ini dengan sekian ramai daripada mereka. Turun firman Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang adil dan ihsan. Mengambil sikap 2, adil dan ihsan, dua-duanya baik, tapi yang satu lebih baik. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Kalau kamu ingin balas qisas, balaslah sesuai dengan perbuatannya, dan itu batasan daripada qisas. Walaupun batasan qisas di sini bukan buat kepada orang yang membelah dadanya dibelah juga dadanya, tidak. Ini namanya al-muthlah yang dilarang di dalam agama, yakni kalau dia membunuh maka hukumnya adalah bunuh juga. Fa in aqabtum, kalau kamu ingin membalas, balas sesuai dengan perbuatannya. Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, lahu wa khairul sabirin, yang demikian itu lebih baik bagi orang yang bersabar. Ada berapa pilihan di sini? 2 pilihan. Apa yang pertama? Balas, yaitu sikap adil. Sebagaimana saya katakan, apa yang menjadi adil? Memberikan hak orang, mengambil hak kita. Tapi ihsan adalah memberikan hak orang tanpa menuntut hak kita. Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, lahu wa khairul sabirin, yang demikian itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya kesabaranmu mendapatkan ganjaran dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah, wallahi asbir, gal demi Allah saya bersabar. Ada berapa pilihan di sini bagi baginda Rasulullah? 2 pilihan, dua-duanya Allah bagi. Nah, menghukum dengan balas, maka sesuai dengan perbuatannya. Bila mana ingin bersabar, yang demikian lebih baik bagi orang bersabar. Nabi SAW memilih yang kedua, membayar kafarah daripada sumpahnya, dan juga tidak membalas dengan mereka yang berbuat, termasuk orang itu ketika memeluk kepada agama Islam, diterima oleh Nabi SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, belajarlah memahami sikap adil dan ihsan dalam kehidupan keseharian kita. Untuk biasa bersikap adil bila mana terkait dengan orang lain, tak ada kaitan dengan kita, anak-anak kita,
antara saudara kita, antara jiran dengan jiran. Kalau kita menjadi orang tengah antara anak-anak, walihada kata baginda Rasulullah, kalau di dalam pemberian itu saya boleh melebihkan satu daripada yang lain, saya akan beri anak perempuan lebih daripada anak laki-laki. Tapi karena mesti bersikap adil juga, laki perempuan bagi sama. Kalau boleh saya bagi lebih, saya bagi perempuan. Artinya apa? Tetap mesti tunjuk adil kepada anak-anak di dalam pemberian dan juga di dalam sikap orang tua kepada anak-anak. Demikian juga kepada suami yang punya lebih daripada satu istri, mesti adil. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang fa in lam ta'dilu fawahidah. Kalau kamu tak boleh adil maka cukup satu. Tuntutan untuk adil yang terkait dengan orang lain adalah mesti ditunaikan kepada jiran dan kepada anak buah, kepada kaki tangan. Ditunjukkan sikap adil bila mana kita sebagai orang tengah di dalam menyelesaikan antara perselisihan di antara mereka. Tapi bila mana orang itu yang bersalah kepada kita, kita ada dua pilihan, adil dan ihsan. Belajarlah untuk bersikap ihsan bila mana berlaku antara kita dengan orang rumah kita. Belajarlah untuk bersikap ihsan bila mana orang memaki kepada kita ataupun tidak sopan kepada kita. Belajarlah untuk bersikap ihsan bila mana emosi ini tercabar untuk menengking ataupun memaki ataupun memarahi kepada orang lain. Dan belajarlah bersikap ihsan dalam segala perhubungan dengan sesiapa sahaja bila mana terkait dengan diri kita sendiri. Ini bahagian daripada pengajaran yang diambil daripada sifat akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu di dalam sikap al-adlu dan juga al-ihsan, termasuk sikap adil itu sendiri kepada badan kita sendiri pun juga mesti diberikan sifat adilnya. Sayyidina Abdullah bin Amr Abdullah bin Umar, sepanjang malam dia bangun malam. Kalau bangun malam lama sangat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menegur supaya tidak terlalu menghabiskan tenaganya untuk terlalu lama qiyamul lail. Katanya mengatakan, saya mampu untuk berbuat demikian. Atau masalah puasa, datang kepada Rasulullah bertanya tentang puasa. Kata baginda Rasulullah, berpuasalah sebulan tiga hari dalam sebulan. Katanya mengatakan, saya mampu lebih daripada itu. Kata baginda Rasulullah, puasalah Senin dan Khamis. Kemudian dia bertanya, aku mampu lebih daripada itu. Kata Nabi, berpuasa seperti Nabi Allah Daud, yakni sehari puasa, sehari tidak. Dan tidak ada yang lebih baik daripada itu. Katanya, saya mampu lebih daripada itu. Maka memaksakan diri untuk memperbanyak ibadah. Ketika tenaga, energi yang diberi oleh Allah tidak disikapi dengan adil, maka dirasakan oleh Abdullah bin Umar ketika usianya sampai kepada peringkat usia belum sampai usia tua, badannya sudah lemah, badannya sudah tidak mampu. Katanya, ini setelah wafatnya Nabi, dia mengatakan, andai dulu aku dengar cakap Nabi step by step, yakni sedikit demi sedikit dan tidak terus mempergunakan tenaga energi lebih daripada kemampuannya, bahagian daripada sifat adil itu juga mesti ditunjukkan kepada badan kita ini. Ini kita sebagai hakim kepada badan kita. Ini bukan ihsan dalam hal ini, dalam arti kita nak habiskan tenaga kita semuanya lebih daripada kemampuannya untuk beribadah, tapi kepada badan adalah bersikap adil. Kata baginda Rasulullah, hak badan kamu ada hak, ahli keluarga kamu ada hak, anak kamu ada hak, tetamu kamu ada hak, berikanlah masing-masing sesuai dengan haknya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sikap adil dan juga sikap ihsan, dan kita menjadi seorang yang menghiasi diri kita dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tercermin daripada lidah kita, tindakan kita, akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan bulan Rabiul Awal yang datang ini membawa keberkatan kepada kita dan kepada kaum muslimin di timur dan juga di barat, dan mudah-mudahan ditambahkan lagi kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penghayatan kita tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berusaha untuk kita menghidupkan sirah Nabi di rumah kita, terhadap diri kita dan juga ahli keluarga kita, insyaallah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.